makosana ambiri tikutsatira kuti achimwendo banda atulusidwa unconditional ndi a jaji a Kenyatta Nyirenda. Nkhanitu imeneyi yabweretsa chimwemwe kwambiri ku osatira a chipani cha Malawi Congress Party kuphatikiza pamenepo ndekuti no kubanja la achimwendo banda tikupeza kuti ndokondwera kwambiri kuti achimwendo banda amasulidwa panopa kuchokera kumaula. Kuphatikiza pamenepo tikumaonanso ndi Thomas Mbanchezo mu osatira a chipani cha Malawi Congress Party akuchina zona kuti kuli mapate kumeneko kukondwera kuti achimwendo banda atulusidwa. Nkhani imeneyitu ndimene ambiri timayembekezera kuna zoti pangatalike motani komano tsiku lina lake achimwendo banda akuyenera kuzatulusidwa ndithu. Ngakhaletu zizizi chomwechi ena ndekuti ndosakondwera ena ndamene akukondwera. Ndimene nkhani zake zimakhalira pakachitika zinthu ena makondwera ena sakondwera ndimene zimayendera. Koma overall ndekuti nkhani ndimeneyo achimwendo banda ndekuti panopa atulusidwa bwinobwino. Timene akubwera kuzapereka update pa nkhani yokhuzana ndi kutulusidwa kwa achimwendo banda kumano pa zifukwa zina tinakanikano kuti tibwereza fotokozere bwinobwino pa nkhani imeneyi makamaka yokhuzana ndi kutulusidwa kwa achimwendo banda. Now nkhani ino imene alipasa chidwi kwambiri ndi yokhuzana ndi ku High Court imene ayendesera nkhani ya Richard Chimwendo Banda makotsana mukasatira bwinobwino mlandu wa Chimwendo Banda amene amauyendesa ndekuti ku High Court pa nkhani yokhuzana ndi pempho la belo ndi a jaji Anzonde Mvula amene dzulo anabwera ndi chikalata chimene amafotokozera zonena kuti pa 20 January 2026 nthawi yokwana 10 o'clock chigawo chakumawa ndimene nakonza kuti azapereke chigamulo pa nkhani yokhuzana ndi pempho la belo imene a Jefferson Kazipatike aloyatu a Chimwendo Banda ndi gulu lawo anapempha kuti a Chimwendo Banda atulusidwe pa belo. Ndipo amapitiriza kufotokozera chikalata chimenecho kunazona kuti bwalo limenelo ndilo lidzakhala poyera Amalawi azapita kukamvera chigamulo chimene azapereke pa pempho la belo. Kuchokano pamenepo ku High Court komweko kunabweranso chikalata chimeneno chinabwera chigawo chakumasana uko chimene amazafotokozera zonena kuti a jaji a Kenyatta Nyirenda atulusa a Chimwendo Banda unconditional ndipo with immediate effect. Nthawi yomweyo a Chimwendo Banda ndekuti akuyenera kutulusidwa. Amene anabwera ndi chigamulo chimenecho ndekuti ndi a jaji a Kenyatta Nyirenda. Ndipo chigamulo chawocho chimazafotokoza kunena zona kuti pa zifukwa zokhuza ndi maufulu a Chimwendo Banda ndi zina zotero a Chimwendo Banda atulusidwe ndiponso anakonza tsiku limeneno akuti ndi pa 23 January 2026 ndi kumeneno kuzakhale kumva judicial review. Amene apita kukapempha zimenezi ndekuti ndi aloya a Chimwendo Banda amene ndi a Jefferson Kazipatike. Nkhani imeneyitu tikuigawa magawo angapo. Nkhani yoyamba ndiyokhuzana ndi a jaji a Kenyatta Nyirenda mmene ayendesera nkhani imeneyi. Funso ndionena kuti kodi mmene abweresera chigamulo chimenechi kodi ndi anzawo a Anzonde Mvula a jaji Anzonde Mvula analumikizana kapenano anangobwera ndi kupanga chiganizo chimenechi kumbali osalumikizana ndi anzawo amenewa. Chifukwa chithunzithunzi chimene chapita kunjako ndichonena kuti amenewa akhala ngati kuti awatenga anzawo a jaji Anzonde Mvula kuti ndi osatsata malamulo 1 2 iwo ndekuti ndi amphamvu kwambiri kumene ku High Court. Komanso anthu akamaonano a jaji Anzonde Mvula kuchoka pano kumapita mtsogolo kodi anthu azikhala ndi chithunzithunzi chotani saziyatenga ngati a jaji ofowoka kapena osasata malamulo ndi mmene nkhani zake zayendera pamenepa. Kodi no kumeneko ku High Court ko majaji amenewa samatha kukhalirana pansi ndi kulumikizana kuti asanabwere no kumapereka ziganizo ku dziko la Malawi ndi kulumikizana kalese ngati mlanduwu ine ndimauyendesa motere koma mwina ndili engaged ndi zinthu zina ndeno ino mutha kuupitiriza mlandu umenewo. Kenako ndikubwera ndi communication kuziwisa mtundu wa Malawi mmene akuyendesera nkhani zimeze komano mmene zapangira pamene papa mmene zayendera zapereka no confusion kwambiri kodi kumenekoko amayendesa nkhani motani. Communication kulibe bwinobwino alibe ma procedure bwinobwino mmene amayendesera nkhani kumene ku High Court ko. 2 anthu sangakhaleno ndi chikayiko kunena zona kuti mayendesera nkhani imeneyi kutheka kuti china chake chinachitika kuseriko chifukwa anthu tangoona chigamulo kuti a Chimwendo Banda atulusidwe mwansangansanga zonena kuti kunalinso kukambirana kuseriko anthu sanazindikire china chilichonse. Andiyeti mbuyomo nkhani yokhuzana ndi a Chimwendo Banda ndikuti akhala ngati aloya awo a Jefferson Kazipatike amabwera kuzafotokozera kuti akuyendesa motere anthu timakhala tikutsatira bwinobwino. Amalawi amatsatira kuti nkhani zikuyenda motere komano kungodabwa kuti bomu ndikuti no kabwera chigamulo akuti kusereku
kunali zakuti zimene zito zitha kupereka chikayiko anthu kumakhala ndi chikayiko kuti china chake mwina mwake chachitika kuseriku andiyeti mwina palibenso china chonse chimene chachitika zayenda bwinobwino komano ni mmene nkhanizo ayendesera anthu nkumakayika ndithu. So nkhani yavuta pamenepo ndekuti ndi communication imeneyo ndekuti no kuyambira ku high court ku office kumeneko zikuoneka kuti sikumayenda communication yabwino. Anthu timayembekeza zonena kuti abwerano ndi communication yabwinobwino yosonyeza zonena kuti mlandu umenewo ajaji Anzondi Mvula ndekuti no awupanga handover kwa ajaji a Kenyatta Nyirenda kuti ndi amene awupitirize zinthu bwezi anthu tisakukhaso ndi maganizo ena aliwonse. Koma ni mmene zayendera papa anthu ambiri akuona kuti sizinayende mulongoso kabwinobwino pa nkhani ya communication. Tikhupira kuti muofesimu anthu akamagwira ntchito ndekuti amakhala akuyendera limodzi kuopa kubweresa chisokonezo kuti anthu atha kumaona zona kuti institution yakuti zochitika zake ndi zobalika potengeranso ndi ma communication imene akuyendera chifukwa office imodzi sizingatheke zonena kuti izipereka ma communication osiyana ndekuti no nthawiso imodzi alimene zakhalira pamenepa ndekuti no mlandu umodzi wabwera ndi ma communication angapo ndi pamenepa tizinena zona kuti kodi amene akuyendesa no mlandu umenewo ndi ndani chifukwa ajaji Anzondi Mvula abweresa tsiku lawo limene anakonza kuti mlandu umenewo akapereke chigamulo pa nkhani ya pempho la belo. Kuchoka pamenepo kwabweranso communication kuti Achimwendo Banda atulusidwa komanso akonza tsiku loonera kuti kuzakhale judicial review. Makosana mukakumbukira bwinobwino mbuyomo panali lawyer wina wake amene amadziwika ndi zina loti Alex Azikamangira anabwera ano kumadzatchula ndandanda wa maloya komanso majaji amene amanena kuti amenewo ndekuti ndi achinyengo. Mukatsata bwinobwino mkulu amene ankayankhula ndithu zimenezo ngoti chabe ndandanda wa maloya komanso majaji amenewo sitinapange nawo chidwi kuti anthu ake ndi ati. Komano tikatsata bwinobwino mkulu amene uja ankanena zona kuti pa zifukwa zonena kuti anatchula ndandanda wa majaji amenewo ndekuti no moyo wake unali pa chiopsezo anayamba kufunidwa kuti achiridwe chipongwe ndi majaji amenewo. Mukatsata bwinobwino ande sinapeza kuti mkulu amenewo anathawa kutulukato mu dziko la Malawi kuopa kuti angapangidwe chipongwe ngati mutsatira bwinobwino. Kodi no ndi mmene nkhani zimenezi zikuyendera anthu sangakhale ndi chikayiko sangathe kulumikizanso kuti zijankayankhula mkulu ujayo ndekuti ndi mmene zakhalira papa zitha kukhala ngati kuti zayenda mofanana choncho. At least panakhala zonoti panali proper communication bwezi nkhani ngati zimene zikulibe chifukwa chonena kuti kukambirana kumene anakakambirana pakati pa lawyer wa Achimwendo Banda amene watu ndi Jefferson Kazipatike anakambirana ndi ajaji amene a Kenyatta Nyirenda panalibe no communication ina yonse kuchokera mbali ya ajaji amene a Kenyatta Nyirenda komanso kuchokaso kwa lawyer amene a Jefferson Kazipatike anangobwerano ndi chigamulo. Nakhala zona kuti anapereka communication bweziri bwino anthu nobweza kusatira kuti chimene chikuchitika pa nkhani khuza ndi Achimwendo Banda zikuyenda motere. Ajaji akuti ndi amene ayitenga ndipo aloya awo akuyendesa nkhanizi motere ngati imene zimakhalira mbuyomo chifukwa a Jefferson Kazipatike amakhala kufotokoza bwinobwino talumikizana ndi ajaji Anzondi Mvula mbuyomo ayi panopa tapita ku Supreme Court takapanga apilu ayi zakuti zikuyenda motere anthu amakhala kutsatira bwinobwino. Uthenga okhuza zokambirana pakati pa aloya a Jefferson Kazipatike komanso ajaji amene wa Kenyatta Nyirenda komanso tiusiri kukhulupirira kuti ambali ya boma analipo pa zokambirana zimene zikupanga lezi a lot of suspicious chifukwa all this long kukhala ma communications timaona kuti ambali ya Achimwendo Banda Jefferson Kazipatike amabwera kuzafotokozera bwinobwino mmene nkhani zake zikuyendera ndi apapa zikuoneka ngati kuti anangoyenda chozemba kwa zemberatu ajaji Anzondi Mvula ndikapezano a Kenyatta Nyirenda kumene amakafuna judicial review. Kenako ndi pamene timazaona kuti kwabwera chigamulo chimenechi kuti Achimwendo Banda atulusidwe. Sitikunena zona kuti chigamulo chimene apereka ndi cholakwika kapena kuti sitimafuna kuti Achimwendo Banda atulusidwe zimenezo ayi. Komano nkhani imene yayendera ndi zimeneno zikupereka mafunso ochuluka kuti mlandu umenewo amene angawuyendese ndi ndani kapena akupitiriza ndi amenewo ajaji a Kenyatta Nyirenda monga amene afotokozera kapena upitirira ndi Anzondi Mvula komanso chithunzithunzi chimene chachoka ku high court kodi
majaji amenewa amagwira ntchito motani kodi samauzana mmene akuyendesera milandu kumeneko, chifukwa zakhala ngati wina wayenda behind someone's back ndi mmene nkhani zake zikukhala ngati zayendera pamenepa. Nkhani yaikulu ndi communication zimenenso zinakapereka chithunzithunzi chabwino kuti ku high court amayendera limodzi, kumene zakhalira pa zaonesa kuti ku high court ko aliyense amayendera yake kumeneko. Ndi kaya payenda chilungamo sitikudziwa, kayanso pachitika zosalongosoka sitikudziwa, koma nkhani zake ndi mmene zikuyendera. Sitizozoti inu mwini maganizo pa nkhani imeneyi kuti pa mulandu umenewu zayenda molongosoka kapena sizinayende bwino, mlandutu wokhuzana ndi Richard Chimwendo Banda. Ngati maganizo amenewo alipo mutifotokoze comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Sawale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitakupezani mosavuta.